Көлдөрөп, кешенең һынын ҡатыру ғына түгел үлтереп тә була икән белмәһәң. Белеп ҡал хәҙер. Бына шул турала һөйләйем, бик борон заманда булған. Был хәл башҡорттар өҫтөнән уның ер-һыуҙары менән старшиналар төрлө тархандар хөкөм йөрөткәндәр. Ул саҡта ҡайһы ырыуҙалыр. Хәҙер уныһын асыҡ ҡына әйтеүе ҡыйын Ҡабыҡбаш исемле бер старшина булған. Был уның ысын исемеме, әлдә ҡушаматымы? Уныһын да асыҡ ҡына белгән кеше юҡ исеме икән, күрәһең, ҡабыҡ ҡыуыш аҫтында тыуғандыр. Ә инде ҡушамат булһа, артыҡ, дауамы ҡабыҡ һымаҡ буш баш булғаны өсөн бирелгәндер. Уйлауымса, һуңғыһы дөрөҫөрәк булһа, кәрәкәмәлһеҙ дыуамал булған. Шул Ҡабыҡбаш старшина шундай һантыйҙың ниңә түрә булыуына иҫең китәме юҡҡа, әллә? Ул саҡта түрәләрҙе аҡылына ғәҙел, кеше булыуына ҡарап һайлай торған булғандармы көтөп ҡуйырҙар ҡуймай. Ни, кем бай, кем батша һанаттары алдында күндәм, ярамһаҡ, шул. Иң ҡулай кеше яһап ҡуйған старшина инде етмәһә, ул ғына ла түгел түрәлек нәҫелдән нәҫелгә мираҫ булып ҡала килгән бит әле Ҡабыҡбаштың да, ата-бабалары заманында бейҙәр тархандар булып, ер һелкетеп, ғүмер һөргәндәр ярай һүҙ. Улар тураһында түгел, яҡыныраҡ киләйек әле бер өйөр йылҡының иҫәбенә сыға белмәһә лә Ҡабыҡбаш үҙен әллә кемгә ҡуйырға. Олодан сығарырға бик яратҡан, халыҡ тураһында уйлап та бирмәй. Ул әйҙә көндә туй, көндә байрам. Әтәс ҡысҡырып йыуана, эт бәйҙән ысҡынып ҡыуана, ә был түрә диуанәрле юҡҡа ла ҡыуана, ниңә ҡыуанмаһын? Ул түрәлек көслө байлыҡ ташып ята, тотош ырыу, уғар эшле Ҡабыҡбаш ҡорған йыйындарға ат тун еткән, ерҙәрҙән атаҡлы ҡурайсыларҙы, дан йырсыларҙы килтереп кенә торалар уйында көлкө йырҙа бейеү. Әммә түрәнең күленә береһе бер оҡшамай һайланған була. Ә үҙе көйҙөң молон тоя, йыр һүҙенең айшына төшөнә белмәй. Уға тағы ла шәберәктәре кәрәк. Сапҡындар тирә-яҡтан шундай кешеләрҙе эҙләп осаларын иҙҙереп бөткәндәр. Аттарының эйәр аты ҡалмаған түрәнең өлкән табынсыһы Мөкәй бабайҙың аҡмәзәле ҡороған ашауынан яҙыпҡа һөйәккә ҡала алын-ялын юғалта. Хужаһына ярай алмай бит инде ни. Әмәл итергә икән тап килде менән төп килде. Исемле игеҙәк егет бар икән, ырыуҙа, икеһе лә. Дан һунарсы булыу өҫтәүенә, бынамын тигән йырсы менән ҡурайсы икән. Улар Ҡабыҡбаш старшинаға үҙҙәренең һәнәрҙәрен ҡырылмаһа, 40 тапҡыр күрһәтеп ҡарағандар инде. Әммә түрә оҡшатмаған тупаһынан типкеләтеп ҡыуҙырған егеттәрҙең бик наһыры ҡороған. Быға түрә тирмәһенә ҡабат аяҡ баҫмаҫ булғандар. Шулай да был ике егет түрәгә ҡарата эстәренә асыу төйҙәп ҡуйған. Ул түрәне әҙәм хуры итергә кәрәк, етмәһә, Бөкәтәй олатай йәл. Уларға күрәләтә кибә бит аҡһаҡал. Уны ла аҙаптан ҡотҡараһы ине бына әле лә ҡарт. Аҡ тирмәгә арҡа терәп төпкә батҡан, күҙҙәрен күккә өмөтһөҙ төбәп саңҡайын ултыра, алйый башлаған. Ахыры, байғошоң ике егет һунарҙан ҡайтышлай. Уны күрәләр ҙә ярһыған. Аттарында даһарҙап сабып килеп, ҡарт янындашып туҡтап ҡалала. Аманлыҡмы? Олатай, хәйерле көн Мөкәй, аҡһаҡал. Башын күтәреп, быларға ҡарайҙа. Һай, уландар, аманлығы хәҙер миңә яманлыҡ хәйере. Ҡәбрин. Ти көрһөнөп, башым, ҡыу ҡабыҡ башҡа әйләнеп бара белмәйем. Был түрә менән ни эшләргә икән? Тамам. Йөҙәтте лә баһа. Беҙ, олатай, һиңә бер яҡшылыҡ эшләп ҡарамаҡсы булдыҡ бит әле. Ти төп килде. Ҡалай тып, шул инде беребеҙ ҡурай уйнап, икенсебеҙ йығлап. Ти тап килде. Һей, Мөкәй аҡһаҡал. Һул, усы менән ауыҙын ҡаплап шым ғына көлөп ҡуя. Әллә йәнә ҡамсы татып, тупанан типкеләнеп киткегеҙ киләме? Уныһын етерлек татыныҡ инде, олатай. Был юлы улай булмаҫ. Ти, егеттәр, ярай ҙа барып сыҡһа. Ти, ҡарт икеләнеп, ул һеҙҙе тупһаһына аяҡ баҫтырырмы икән? Баҫтырыр. Ти төп килде. Күрмәйһеңме ни, олатай һунарҙа күп йөрөп, беҙҙе һаҡалмый ҡалайныҡ ҡаплап алған. Ул Ҡабыҡбаш беҙҙе танымаҫта алыҫтан килгән кешеләр икән тип белер. Аҡыл. Ти, мәкәтән. Ә ни ҡыландырмаҡ итәһегеҙ һуң уны? Уныһын үҙебеҙ белербеҙ, олатай. Ти, егеттәр. Әммә был турала өсәү үҙ-ара ғына беләйек, ситтән ике егет килгән дан йырсы менән ҡурайсылар икән. Тин кискә ҙур табын йыйҙырып, беҙ сыраҡҡа, ут алыуға килеп етербеҙ ошо һүҙҙәрҙән һуң егеттәр китеп тә баралар аҡһаҡал.
Шунда ук табын ҡорou хәстәрен күрә башлай түрәсе әйтте бөттө һуҡты күпте. Шул арала табын әҙер булагыр килә. Бай тирмә тиреһе алыҫтан килгән йырсы менән ҡурайсыны түҙемһеҙлек менән көтәләр. Ҡабыҡ башын, затлы кейемдәрен кейеп, иң түргә 7 ҡат мендәр өҫтөнә аяҡ бөкләп менеп ултырған. Киләләр. Тип оран һала, аяҡсы. Ул арала булмай ҡупшы кейенгән. Олпат һаҡал мыйыҡлы 2 һыбай килеп тә етә барыһы был ят 2 кешене һоҡланып ҡаршы ала. Уларҙың һәнәрҙәрен тиҙерәк күрергә ашҡыналар. Ә старшина эре ҡылана йәнәһе, уларға күтәрелеп тә ҡарамай табын ситенән урын бирергә ҡушып, һыңар ҡулын ғына һелтәп ҡуя. Аяҡсылар. Иң элек ҡырҙан килгән ҡунаҡтарға туҫтаҡ, тултырып ҡымыҙ тотторалар, аш-һыйҙан алда тамаҡ ебетеп алырға кәрәк. Табынға һөймәләмә тулы ылаш-ылаш ит килтерелә тыу 2 тәкә һуйылған икән. Тәкәләрҙең баштары йола буйынса ҡунаҡтар ҡулына тотторола. Улар баштың берәр ҡойҡаһын ҡырҡып, ҡабаларҙа ҡалған икерен түрәнең үҙенә һоғондоралар. Унан баш һөйәктәре табын әйләнә ҡулдан ҡулға күсеп мөнйөлөп бөткәс, ҡунаҡта тас, майытты бүсергә керешеп китеп бар. Донъяһын онота, шул саҡ өлкән табынсы, мөкәйе ҡарт ҡунаҡ, егеттәргә ҡарап, ҡырҙан килгән ҡәҙерле ҡунаҡтар мәжлесте ҡотлап аяулы, ата балаһы түрәбеҙҙе хуплап булмаһа, йә һөнәрегеҙҙе күрһәтеп ебәрегеҙ әле. Титыйнаҡлы ғына ултырған егеттәр бер табандан ырғып тороп түрә алдында хөрмәтләп баш игәс, береһе ҡурайҙа уйлай, икенсеһе йырлай башлай. Быға саҡлы бер кем бер ҡасан ишетмәгән хайран матур көй була. Был халыҡ шаҡ ҡатып тыңлай көйҙә Урал киңлектәрендәй иркенлектә һуҙа һикереп уйнаған балыҡ шаянлығы ла, ер уйнатып сапҡан бәйге аты етеҙлеге лә бар. Ә йырсының тауышы һуң. Тауышы. Ул йырламай. Ә көй уның күкрәгенән үҙенән-үҙе урғылып сыға, күҙҙәрендә шаян осҡон булып, балҡыйҙыр һымаҡ. Ул йыр. Былай булған һай ятҡанайым. Ат инәйҙә аҫыл зат инәһе байланып, юлға сыҡһам бар өмөтөм, ағ инәһай күкрәккәйе, киң булһа, атап тар булған һулышы көпә көндөҙ аҙаштырҙы бәрегә баш юлыҡты һай яттың һыны һынмын ер ҡанаты булмағас бәрегә тарытты. Башты һуғым итеп ҡуймағас, көйҙә йырҙа, халыҡҡа бик оҡшай табындағылар урындарынан һикерешеп тороп, ни эшләгәндәрен белмәй, кәпәстәрен күккә сөйөп, үрле-ҡырлы һикеренергә тотоналар, бары ҡабыҡ баш старшина ғына һөрөк ҡойолоп, бер һүҙ әйтмәй тумбай һымаҡ. Тик ултыра. Старшинаның күңелен асыр өсөн 2 егет баяғынан да дәртләнеберәк, яңы көйгә тотона, тау башына ҡош ҡунған сапсандыр тип ҡоландым, мал дошманы бүреләрҙе ҡырыр. Был тип уйланым, ҡошто ҡулға эйәләтәм тип йүгереп барҙым, янына сапсан түгел. Һупайыҡы ҡунған икән, тау маңлағандың шул инде. Юҡҡа ғына шатландым асыуҙан, төн ҡарағының уйынын бороп ташланым. Халыҡ тағырғыш килә, шарҡылдап көлә һаман ҡабыҡ баш ҡына, ауыҙына һыу уртлағанмы ни? Шым-шырыҡ инде. Был көй ҙә оҡшамағас төп килде. Күкрәк тултырып, һулыш алала, йәне көйөп ҡурайына барлыҡ тыны менән өрөп ебәрә. Хатта ҡурай ярылып киткән. Ул шундуҡ икенсе ҡурай алып, ялынан көй башлай тап килде. Тағы ла көррәк, моңлораҡ тауыш менән йыр башлай, ҡашҡалағына тауҙың ҡашлағында ҡушҡылас уҡ етмәҫ ҡарағай. Ирәйеп тә үҫкәндең яңғыҙы башҡаларҙы һанға һанамай уйлап ҡына йөрөгән. Унлап бала ҡулдарына балта алғандар, ирәйеп ултырған ҡарағайҙы һә тегәнсе йығып һалғандар, тамсы тама-тама тишә ташты осҡондан, ут ялмай, яланды китмәҫ тәгенә тип үк уйламағыҙ, донъяға ла һыймаҫ дандарҙы. Был йырҙан һуң халыҡ уғата, гүзләргә тотонған һындары ҡатып, көлә башлаған, әй ҡабыҡбаш халыҡты тыймаҡ итә. Әй аҡырына-баҡырына икән. Ә уның һүҙҙәренә ҡолаҡ һалыусы ла юҡ. Түрә белмәй бит инде. Халыҡтың ниңә шул һынлы шашып, көлгәнен халыҡты шашыр, сиккә еткерерлек көлдөргән өсөн ҡурайсы менән йырсыға старшинаның сикһеҙ асыуы килгән. Уларҙы иҫәнгә әткәнсе туҡмап, аттарының ҡойроғона тағып килгән. Юлдарына оҙатырға булған бар. Тотоп ҡара. Киң дала, елен төпкилде менән тап килде. Әллә ҡасан күҙ күреме? Ер китеп барған инде. Был саҡта шу көндән алып ҡырыуҙа күңелле көндәр. Башланып киткән, старшина ни бойорһа ла, ни ҡыланһа ла, кешеләр күҙенә тура ҡарап, көләләр генә ти. Унан ҡурҡып тороу тигән нәмә ҡалмаған. Уның алдында бейеп тороусы ла, ҡушҡанын эшләүсе кеше лә юҡ, ҡабыҡ баш. Үҙенең көсһөҙлөгөн тоноп, ауырыуға һабышҡан, әмәлселәр ҙә, төрлө ырымсылар ҙа
Бының сиренә дарман таба алмайҙар ти. Ә халык, уның сирен бар тип тә белмәй һаман көлә генә бирә. Старшинаны һис һанға һуҡмай Төпкилде менән Тапкилде. Ағиҙел башынараҡ күсеп, яллы төйәк ҡороп йәшәй башлағандар. Ҡабуҡбаштың сиргә һабышыу хәбәре уларға ла килеп еткән. Былар тоталар да, ошоно ашаһа, һауылыр тип старшинаға бер төйөнсөк күстәнәс ебәрәләр, күстәнәс тип, әллә ни иҫ китмәле аҙыҡтар түгел, төйөсөктә бер ус көлдә 2 бөртөк ҡош ҡауырһыны менән бер теш ти. Был саҡта инде Ҡабыҡбаш урынынан да тора алмаҫлык көнгә ҡалған була. Алйот старшина күстәнәстең айышына төшөлә буламы ни? Юҡ, уйлайһы ла түгел. Мөкәй, аҡһаҡал белә бит, әйтергә ҡурҡа, шунан төйөнсөктөң серен сисер өсөн бөтә ырыу халҡын йыялар, халыҡҡа йәреп, 170 йәшәр, күптән һуҡрайған Яубаҫар ҡарт та килә. Бәрхүм, атайымдың ҡорҙашы ил, ағаһы Яубаҫар, олатай асып бирсе, ошо йомаҡ күстәләстең йәбешкеһен, ти Мөкәй ҡарт. Ҡана бирегеҙ, ҡапшап ҡарайым, ти. 170 йәшәр Яубаҫар бабай төйөнсөктө тотторалар. Быға ул төйөнсөктө усы менән һыйпап ҡына ҡарай ҙа. Бәй, бының ни йомаҡлығы бар, һуҡыр ҙа аңларлыҡ нәмә лә баһа. Ти уның һүҙен ишетеп, халыҡ тағы ла шаҡылдап көлә башлай тимәк. Старшиналары һуҡыр саҡлы ла күрә алмай икән. Алай булғас, Яубаҫар ҡарт асыҡлап бир белгәнеңде. Ти хәл эсендә ятҡан Ҡабыҡбаш көскә тын алып, Хәҙер, ти Яубаҫар, һәләтте асыҡлайым. Мин уны ғәйҙә, уландарға бер ғибрәт булған эйер. Быныһы рүке йөнө, быныһы ҡарағай көлө, быныһы ат теше булыр. Бының аңлашыламы? Аңлашылып етмәй. Шул Яубаҫар олатай, ти халыҡ, әләйһә аңлатып бирәйем, тип янынан һүҙгә керешеп китә ул. Ҡабыҡбаш мырҙаның тәс үҙенә төртөргән икән. Был шаяндар рөке йөнө. Һин ырыу башы булһаң да, сапсан ыласын түгел. Ҡараңғылыҡ батшаһы рөке генә тигән һүҙ ҡарағай көлө. Яңғыҙ, тирәк булып маһайма, һинән дә көлө генә ҡалыр. Ә ат теше? Аттың теше төшкән икән, эше лә бөткән тигән һүҙ булып сыға. Ҡарттың һүҙҙәренән һуң халыҡ тәгәрәп көлөргә тотонған. Ах, тип Ҡабыҡбаш бер генә ҡысҡырып өлгөрөп, донъяла ҡуйған аңлауын аңлаған. Ул үҙенең буш Ҡабыҡбаш икәнен. Әммә инде үтә һуң булған ошо көндән алып, ырыуҙың кешеләре ысы күңелдән кинәнеп, көлөргә өйрәнгәндәр. Төпкилде менән Тапкилде ләтеп йорттарына күсеп ҡайтҡан.